แจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งได้ดับลงแล้วและเพื่อความปลอดภัยเราขอแนะนำให้ท่านรักษาเข็มขัดที่นั่งตลอดเวลาขณะนั่งประจำเครื่องครับขอเรียนให้ท่านทราบว่าทุกเที่ยวบินของสายการบินแอร์เอเชียเป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่กรุณางดสูบบุหรี่รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าภายในห้องโดยสารและในห้องน้ำตลอดการเดินทางครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, the fasten seatbelt sign is now off. For your safety, we suggest that you fasten your seatbelt whenever you are seated. Please be reminded that all AirAsia flights are non-smoking flights. Smoking is forbidden anywhere on the aircraft, including the toilets and the aisles. All forms of smoking, including e-cigarettes in the toilet, will trigger an alarm and may result in a fine. Thank you. ท่านผู้มีเกียรติครับอีกสักครู่เราจะให้บริการท่านที่สำรองอาหารล่วงหน้ากรุณาเตรียมบัตรโดยสารเพื่อแสดงแก่พนักงานต้อนรับครับทั้งนี้เราจะให้บริการตามลำดับหมายเลขที่นั่งบนบัตรโดยสารหากท่านได้มีการเปลี่ยนแปลงที่นั่งกรุณาแจ้งพนักงานต้อนรับเพื่อรับบริการครับและในลำดับถัดไปเราจะให้บริการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มท่านสามารถเลือกชมรายการสินค้าจากเมนูในกระเป๋าเก้าอี้นั่งที่นั่งของท่านสำหรับการชำระค่าสินค้าท่านสามารถใช้เงินสดในสกุลหลักต่างๆโดยเงินถอนจะเป็นเงินสกุลบาทเท่านั้นและเพื่อความปลอดภัยกรุณาระมัดระวังในขณะที่ท่านกำลังรับบริการอาหารและเครื่องดื่มร้อนครับขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, we will begin with the distribution of pre-booked meals. Kindly prepare your boarding pass for verification. Please identify yourself to the cabin crew if you have changed your seat during flight, as all pre-booked meals will be served according to your original seat number. The in-flight sales of food and beverages will be carried out shortly. Kindly refer to the menu to assist in making your purchase. For your information, we accept major currencies. However, the change will be in Thai baht. And as a safety reminder, please be mindful when the cart is passing through the aisle and do take extra precaution when hot beverages and cup noodles are being served. Thank you. เชียงใหม่ไปดอนเมืองซึ่งในเราใช้เครื่องบินแบบ Airbus A320-214 แล้วอันนี้เป็นลำไฟฟ้าต้อนรับท่านผู้โดยสารบนเครื่องบินแบบ Airbus A320-200 บนเครื่องบินที่ FD3436 ครับ FD3436 เพื่อนำท่านเดินทางสู่ท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมืองครับขณะนี้เครื่องบินกำลังมีเที่ยวระดับความสูง 35,000 ฟุตครับประมาณ 4.7 กิโลเมตรในระดับที่ปานกลางด้วยความเร็วประมาณ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับสภาพอากาศตามเส้นทางบินนี้นะครับมีเมฆเป็นบางส่วนครับและบางครั้งอาจพบกับสภาพอากาศแปรปรวนถึงลมกระโชกเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของความร้อนชื้นบนเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับกรุณารัดเข็มขัดเจ้าหน้าที่ท่านเดินรถครับสำหรับพยากรณ์อากาศที่ดอนเมืองคาดว่าอากาศดีนะครับอุณหภูมิประมาณ 27 องศาเซลเซียสเราคาดว่าจะเดินทางไปถึงนานาชาติดอนเมืองเวลา 13:30 นาทีครับ 13:30 นาทีบอกไปอย่างยิ่งว่าท่านผู้โดยสารควรได้รับความสะดวกสบายกับบริการของสายการบินไทยแอร์เอเชียบินคุณภาพครบสวัสดีครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. This is Captain speaking. On behalf of Thai AirAsia, we welcome you on board for Airbus A320-200 for Dor International Airport. Now we are taking off to 25,000 feet on 10.7 kilometers with close speed of 800 km/h. However, in view of the I think
Probably are conflict I and tell you, platform line between I do money for me. I win. suggest that you I are give the feeling money, then comfortable at I all cut times. 50-50. The weather at Yeah. Dover International Airport will be fine. And the The manager temperature gambled too about much. 27 degrees Celsius. We expect landing at Dover International Airport at 30 minutes past 1 p.m. We hope you will be enjoying being comfortable with our service for lunch. I don't like the room. When I go in. ตรงรัดเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อย พับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งปรับพนักแขนลง และเปิดม่านบังแสงด้านข้างขอความกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระ You also have the point of ice. So the guys they are fighting right now. They might fight on farms. So I don't know, but that's the. This is Scott. That's okay. This is not just Scott. Oh, he's coming tomorrow. Oh, he's some 2000. First 2000 did that. And they said, oh, no, he's coming today. So everyone's we're trying to be smart. Say, I think I know. But you don't. You just said no. No. He says, I know. Only the father.
มัดระวังในการเปิดที่เก็บสัมภาระและตรวจรับสิ่งของของท่านก่อนที่จะลงจากเครื่องในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันและพนักงานต้อนรับทุกคนขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้และหากต้องการความช่วยเหลือเมื่ออาคารผู้โดยสารท่านสามารถติดต่อพนักงานด้านอื่นค่ะ Come on. Yeah, Ladies and passengers landed at the International Airport Bangkok. For your safety, please remain seated, fasten your seatbelt. The usage of mobile phone is not allowed until the seatbelt sign is switched off. Do take care when opening the overhead compartments. Before leaving the aircraft, please check that you have all your belongings with you. On behalf of AirAsia, Captain and the rest of the crew members, we would like to say thank you for traveling us today. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. Today, thank you for flying with AirAsia and have a pleasant day. ขอบคุณค่ะ don't mind. Oh, what is my Wi-Fi? I'm like, and you have no more time. Bye-bye. You understand? So we know that, but still we want to go over there. Sometimes it's boring. Sometimes it's not good. Sometimes it's rare. But like you said, I know that I have to go. But what if you have time? You need to go. Bye. You know, bang, bang, bang. Right? Am I right? อ๋อเขาจอดแลม Yeah, yeah. You know, they don't อ้าวเขาจอดแลมหรืองวงกันแน่เลยอ๋องวง what are you doing? เคงวงคิดว่าจอดแลมเคงจอดงวง Yeah. And you went to Japan. I think I said this. It's not about how good you do. Yeah. Of course, you be a good boy. Okay. But it doesn't have to be. ท้องงวงงวง You are แลม safe. And your wife, everything. จอด You can watch the after stuff. ร้อยสัญญาณแล้วถึงมาตัด You know? Hey, yeah, but then you can do all things. But that's not my dream. I know. ดับ You know? So when you ask me, girlfriend, how about Monday, Tuesday, Wednesday? Every day. Yeah. Who doesn't like to try that? Yeah. Okay? So because of I want to say and say no, don't do it. Just like I'm a children. Okay. Because you try on. I understand. I listen to you. Just like you're a master, you can it's just, no. Then what do you do? No way. I'm not going to be your master. Right? You're done. จอด This is just it. I will ขั try ดเลยแล้วกัน to let you process. Yeah. เราใช้มือเดียวนะถ่ายอยู่ Yeah. เฮ้ยดูเลย Hopefully โอเค next time we will see. Yeah. Washington DC. Yeah. Maybe. Travel around. และผู้มีเกียรติครับ ขอความกรุณาตรวจสอบสัมภาระกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือรวมถึงเอกสารการเดินทางในกระเป๋าเก้าอี้ด้านหน้าที่นั่งและบนที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะของท่านให้เรียบร้อยก่อนที่ท่านจะออกจากเครื่องบินครับ ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, please check once again on your seat pocket and the overhead compartments for valuable items such as wallet, passport, or electronic devices. Kindly ensure that you have all your belongings with you. Thank you.